Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpung ni kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn 4 mông rơkâo, lơ 27 blan 6 thŭn 2022. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mông anai, kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk tar ƀar lŏn tơnah. Kiăng laĭ mơdưh hrŏm abih bang pran jua kơ ƀing ta kiăng thâo hluh tơpul hăng bruă ană Đêga kơ ƀing ta ngă, tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta či hmâo sĭt sa hrơi tơi ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ƀiădah anŭn ih hmâo ƀuh phung công an Yuan klin, xã, huyện, tỉnh, laih anŭn trung ương ñu hmâo hil tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, yua dah ƀing tơlơi đaŏ ta hmâo sĭt. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai, ƀiădah anŭn kâo hmâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Klâo hrơi rơkâo, ƀiădah anŭn gah tring Đức Cơ, wơ̆t hăng gah tring Chư Pưh, laih anŭn gah tring Phú Yên, hmâo laĭ pơthâo kâo, ƀiădah mông anai ƀing kơnuk kơna Yuan klin, laih anŭn dŏ ĕp sem lăng sŭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng mông anai ƀiădah anŭn ƀing kơnuk kơna Yuan klin, laih anŭn ƀu brơi phung djuai ania kơ ƀing ta tŭm ƀut, laih anŭn jơnum pơpŭ kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă ră anai, ƀing Yuan huĭ biă mă, yua dah ta hmâo tơlơi tui. Ƀing Yuan huĭ biă mă, huĭ dah ta hmâo glaĭ lŏn čar anih anŏk mơ̆ng hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Ƀing Yuan huĭ biă mă, huĭ ta hmâo tơlơi tui ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn ră ruai hăng tơlơi ƀing ñu ngă soh sat kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Hrup anŭn dơ̆ng, rơngiao mơ̆ng tơlơi anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi ih ƀuh pơ anih anŏk, ƀiădah anŭn ta nao pơ čar hơgŭm, pô pơkŏn pơkŏn, laih anŭn čar pơkŏn. Hrup anŭn mơ̆n arăng thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi ƀlŏng pơngăt kơt hning, dŏ lăm tơlơi ƀing Yuan klin tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng mông anai, ƀiădah anŭn Liên Hiệp Quốc ñu ƀu lui raih kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ñu ăt dŏ wai lăng, ñu ăt dŏ krŭp čung, ñu ăt dŏ lăng sŭ kơ ƀing phung Yuan klin, phung Yuan rŏh ñu ngă kơ ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Hăng tŏ tui, laih anŭn tơdah lĕ ƀing ta thâo krăn ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, laih djŏp anih anŏk gah tring Gia Lai, ƀiădah anŭn Dak Lak, Dak Nông, Lâm Đồng, wơ̆t gah hăng Kon Tum. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah arăng ƀu thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, laih anŭn gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta arăng tŭ ư met wa ayŏng adơi, samơ̆ mông anai arăng dŏ khăp tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Yua dah ta đuaĭ hăng tơlơi arăng tŭ ngă tŭ juă ngă sat kơ phung ju đaŏ kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo gir run, laih abih bang bruă mông anai, pơpă anih anŏk kơ ƀing ta nao, laih tơdah ta bưp Liên Hiệp Quốc, ƀiădah anŭn ta pha hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Sĭt nik mơ̆n, arăng tŭ ư met wa ayŏng adơi. Pơ lĕ ƀing công an chính quyền Việt Nam ñu ƀu tŭ ư met wa ayŏng adơi, yua ñu huĭ kơ ƀing ta hmâo tơlơi tui. Laih ñu huĭ hăng ƀing ta hmâo tơlơi git gai kơ ta pô. Hrup anŭn yơh met wa ayŏng adơi, ñu mă ta pơ xã ñu ba taih, mă pơ huyện ñu ba taih, mă pơ tỉnh ñu ba taih, ơ met wa ayŏng adơi, laih krư̆ kơđăl kơ ƀing ta. Laih anŭn 7 thŭn, 5 thŭn, ƀiădah 6 thŭn, ƀiădah 12 thŭn, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Hăng tơlơi anŭn brơi ƀing ta hơdơr kơ abih bang bruă ƀing ta ngă, wơ̆t hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta mông anai ka hmâo tơlơi rơngai. Laih lŏn ia kơ ƀing ta, wơ̆t hăng abih bang ñu mă abih laih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kơ abih bang bruă ƀing ta ngă ră anai. Samơ̆ bir rơbat hăng tơlơi đaŏ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi hiam klă kơ Ơi Adai pha brơi ta, rơnŭk kơ ta ƀrư̆ ƀrư̆ thŭn ƀrư̆. Laih anŭn pơ anăp tih ta či hmâo hăng tơlơi mơak hiam klă. Laih abih bang, laih gir či đŭt, laih anŭn ta či hmâo hăng tơlơi pơklaih. Tŏ tui dơ̆ng met wa ayŏng adơi, pơ mông anai, ƀiădah anŭn Liên Hiệp Quốc ñu khăp kơ ƀing ta, čar Mi čar Prăng, ƀiădah anŭn Europe ñu khăp kơ ta, samơ̆ tơdruă Jrai ta ƀu thâo pơčôp čông nao rai. Laih tơdruă Jrai ta ƀing ta thâo sua nao rai, laih anŭn klah kơnung pha djuai, laih yua kơ prăk kăk, laih yua kơ kiăng ngă khua, laih yua kơ huĭ tơlơi djai, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang bruă ta tŭ tip ƀơi lŏn tơnah anai, mơnơ̆ng hơget ta dưi ngă brơi ƀing ta ngă met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kâo thâo, abih bang bruă ră anai ƀiădah dŏ čar Mi čar Prăng ƀiădah Finland, laih huĭ kơ djai sôsel, samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah pơpă anih anŏk ta nao ta lĕ ƀu hmâo djai. Pơpă anih anŏk ta dŏ lĕ ta ƀu hmâo mă bruă. Pơpă anih anŏk ta nao lĕ ta ƀu hmâo tơnap tap, ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă anih anŏk ta dŏ, laih anŭn kleng kơ tơlơi tơnap tap soh yơh. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta hmâo yang sat, laih hmâo yang hiam. Yang sat kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, laih anŭn yang hiam kiăng krŭp čông kơ ƀing ta, laih nao tơlơi bơngač. Samơ̆ dua bơnah anŭn ñu pơblah, ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ƀơi lŏn tơnah, ƀiădah anŭn ih hmâo ƀuh laih djŏp tring djŏp trang, ƀiădah anŭn djŏp čar kwar. Yang sat ñu dŏ git gai. Čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, yua hơget Ơi Adai plĕ yang sat ƀơi lŏn tơnah? Yua dah yang sat plư ană mơnuih, laih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, plư kơ Adam hăng Hêwơ, laih anŭn ƀơ̆ng boh kyâo, ơ met wa ayŏng adơi. Laih mơ̆ng tơlơi mlâo hăng, ƀiădah anŭn Ơi Adai hmâo phat kơđi laih klak kơđi laih anŭn Ơi Adai hmâo hil Adam hăng Êwa. Laih anŭn plĕ trŭn ƀơi lŏn tơnah, wơ̆t hăng ƀiădah anŭn ala hrup anŭn mơ̆n rui hăng hlung ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh laih anŭn či dŏng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Tơlơi soh, wơ̆t hăng tơlơi sat ñu nao hrŏm hơbĭt. Ƀiădah anŭn ta ĕp duah tơlơi pơngač tơnap biă mă met wa ayŏng adơi. Mông anai hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Lu adơi ayŏng, lu met wa kơ ƀing ta dŏ čang rơmang kơ bruă kơ ƀing ta. Hiư̆m pă thâo hmâo tơlơi rơngai, tơlơi hơdip ta ană mơnuih lĕ hiư̆m pă thâo hmâo tơlơi rơngai. Ƀiădah anŭn hơ̆k mơak, ƀiădah anŭn amăng kai tơngan kơ Khua Yang Yêsu. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, abih bang bruă Ơi Adai lĕ duah či hmâo rơkâo či ƀuh hơ̆k mơak pŏk brơi, djơ̆ mơnă duah ƀañ pŭng brơi pơtâo, djơ̆ mơnă rơkâo kơ akan. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah tơlơi pia, muốn biết thì phải hỏi, muốn giỏi thì phải học, không cày thì không có thóc, không học thì không biết chữ. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi pia anai, ƀiădah anŭn kâo đŏk anai, đŏk rai brơi ƀing ta kâo hmư̆. Yua hăng tơlơi pia anai jing tơlơi sĭt, tơlơi pia anai jing hăng tơlơi ta ngă, kiăng djơ̆. Samơ̆ abih bang bruă ta ngă ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n, kar ta pia, laih muốn biết thì phải hỏi, muốn giỏi thì phải học, tơnap biă mă met wa ayŏng adơi. Ta kiăng rơgơi, ta khŏm hrăm, ƀiădah mông ta hrăm, samơ̆ ƀu djơ̆ mông ñu met wa ayŏng adơi. Ƀiădah tơnap biă mă, tơnap biă mă ơ met wa ayŏng adơi. Đơđa ñu hrăm truh, đơđa ñu hrăm ƀu truh. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mông anai hrup anŭn mơ̆n, ta kiaŏ tui hăng bruă kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn ta kiaŏ tui hăng tơlơi rơngai, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀu mă mơñum tuñ hlom met wa ayŏng adơi. Ta ƀu hmâo kiăng lĕ mă ôh, kơ rai wĕ, kâo kiăng hmâo yơh, samơ̆ ƀu hmâo tui anŭn met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă tơnap ơ met wa ayŏng adơi. Ta tŭ tơlơi mlâo hăng, tŭ tơlơi mlâo pơngot rơngot hning. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, abih bang bruă kâo hmâo ră ruai. Samơ̆ mông anai tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta hmâo sĭt. Yua hrup anŭn, ƀing Yuan klin ñu kiăng pơrăm pơrai lu abih bang kơnung djuai pô hlơi đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Hlơi pô đaŏ Ơi Adai, hlơi thâo khăp kơ bruă ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta, hlơi thâo khăp bruă kơ čar ƀing ta, hlơi thâo khăp kơ, thâo krăn pơtao kơ ƀing ta, hlơi thâo krăn anih anŏk ană čar Đêga kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn pơtao Jrai, vương quốc Jrai kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai ih ƀuh, ƀing Yuan klin, ñu brơi ƀing kơnuă kơ ƀing ñu nao djŏp anih anŏk, laih anŭn kiăng pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng pioh jrao, laih anŭn kiăng pơrai tơlơi hơdip ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Pô hlơi pô krŭ, či dŏng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih djai lu biă mă met wa ayŏng adơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai brơi ih hmư̆, brơi ƀing ih thâo hơdơr kơ abih bang bruă ră anai. Kiăng rơbat nao bĕ, hăng tơlơi tơpă sĭt pơ anăp adih, anăm lui raih, klah čar met wa ayŏng adơi bruă, hăng tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta. Kơ bruă kơ ƀing ta hmâo sĭt laih kơ abih bang, ƀiădah anŭn, đơ čar kwar ñu hmâo hmư̆ ư, laih tring hmư̆ ang, trang hmư̆ ư, laih met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta kơjăp pran jua kơ phi đĭ hơtai laih brơi ta rơbat, brư̆, brư̆, brư̆ hơ̆n met wa ayŏng adơi. Ƀiădah pôl hơkrŭ đưm đă ră hlâo adih ñu pơmĭn, laih hăng tơlơi plah ngă, hơkrŭ đưm hlâo ñu tơlơi pơmĭn hăng tơlơi kơtang kơnâo, samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah mông anai ñu tha bĕ laih, samơ̆ brơi ƀing hlăk ai, brơi ƀing čơđai pơ̆ng bĕ, tơgŭ brơi, ƀiădah anŭn kiăng rơbat tui ñu, samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, yua kơƀah tơlơi khăp tơpă. Tơdruă laih anŭn kơƀah tơlơi hrăm mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai, yua hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Samơ̆ lu mơnuih ñu lĕ thâo krăn, ƀiădah pơhră kơ Ơi Adai jing sĭt, ƀiădah pơtô tơdruă. Samơ̆ ñu pơtô brơi đôč đač met wa ayŏng adơi, samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n. Mông anai yua hơget ƀing Yuan klin ñu huĭ kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Yua kơ anih anŏk hla hmua hla đang kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, dêh čar ta lŏn lĕ dêh čar kơ ƀing phung Jrai. Laih ană Jrai, ană Đê, đe ƀiădah ană Bahnar, laih abih bang ƀing ta, ană Đêga rơ̆ng yâo. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang bruă ră anai, brơi ƀing ih rơbat brơi sa jơlan, laih anŭn kơjăp tui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih anŭn wai lăng ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap, laih wai lăng ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, hlơi rơkâo, brơi ƀing ih pŏk brơi măng, hlơi duah, brơi ih pha brơi gơnam kơ ñu, laih anŭn hlơi kiăng pơklaih, brơi ih pơklaih bĕ mơ̆ng anih anŏk tơlơi tơnap tap. Yua hrup anŭn, ta khăp kơ kơđi čar, laih anŭn ta khăp kơ ană plơi. Mông anŭn, ta arăng či thâo kơ ƀing ta laih abih bang bruă. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, anăm pĕ đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi đaŏ, gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Yua kơ abih bang bruă, ƀiădah anŭn lu tơlơi đaŏ pơkŏn, ƀiădah anŭn arăng hmâo ƀuh. Laih anŭn lu mơ̆n, hăng tơlơi tŭ juă samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai arăng hil biă mă gah Hội Thánh tơpul Đêga kơ ƀing ta. Yua kơ ƀing ta kiăng duah tơlơi hơdip ta, ană mơnuih tơm tơ̆ tơm kơnar. Wơ̆t hrup anŭn mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi abih bang bruă, hăng tơlơi dưi kơ Ơi Adai ñu hmâo brơi kơ ƀing ta djŏp anih anŏk ră anai. Ñu hmâo sai pơjeh kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Samơ̆ pơjeh ta čao hiam, ñu čao hiam. Tơdah pơjeh ta čao lăm drơi, ƀiădah drơi tit, lăm jơlan čim juă ƀơ̆ng. Hăng tơdah pơ la kŏ pơtâo, ƀiădah anŭn djai yua kơ ia. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Pơhră kơ Ơi Adai ñu hmâo pơtô laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai, yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn ƀu thâo gum gôp. Hrup anŭn, laih anŭn quốc tế kiăng tŭ guăn ƀing ta gum gôp mơ̆n met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ƀing Jrai ta ñu kơpĭl lĕ, ƀing Bahnar, ƀing Rơđê, ƀing ta ñu kơpĭl lĕ. Yua kơ kiăng ñik tơdruă, yua kiăng mă bruă, laih pơsua tơdruă ngă khua, ngă prŏng, yŏng glông, laih hrup anŭn ñu kiăng pơrăm glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng Yuan pơdjai kơ ƀing ta, tơdruă ƀing ƀing ta, pơdjai tơdruă ƀing ta. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn, anăm pĕ đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga ƀing ta. Rơbat bĕ, rơbat bĕ, thâo khăp, thâo pap tơdruă, čông tơdruă, mông anai Yuan klin ñu kiăng pơsua mă abih bang bruă kơ ƀing ta, ñu huĭ ƀing ta hmâo tơlơi tui. Samơ̆ hăng tơlơi tui kơ ƀing ta, ta kơnang kơ Ơi Adai sĭt laih mă bruă, laih pơpŭ kơ Ơi Adai. Yua kơ abih bang bruă ră anai ƀing đơ đam čar kwar ñu mă thâo laih krăn laih, ƀing phung Yuan klin ñu ngă tơjuă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp hĭ anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, ƀiădah kâo pơjưh hăng tơlơi pơhiăp kâo hơ̆k mơak amăng klăm anai. Truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah tơdah ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai, brơi ƀing ih đăng ký, laih chia sẻ nao abih bang met wa ayŏng adơi, laih anŭn kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, laih pơ anăp dih kiăng tơlơi hiam klă, brơi kơ ƀing ta đĭ ai tui dơ̆ng, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua pơ anăp dih. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀu djơ̆ kâo gơget ôh met wa ayŏng adơi, kâo pơr brơi kơ ƀing ta kiăng pơhrăm nao rai, laih anŭn khăp tơdruă, laih kiăng djru tơdruă, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Laih anŭn ta hmâo Ơi Adai, ta khŏm kiaŏ tui boh hră kơ Ơi Adai, anăm kiaŏ tui tơlơi asar ta muai, ƀiădah kah lŏn tơnah met wa ayŏng adơi. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng klăm anai, truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih bơni lu.